Adapun Pari Al-Butiyah Aminatuz Zuhriyah dengan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa adaman nafa'a bi ulumihi fid daraini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailin. Allahumma salli ala sayyidina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Waj'alna min khiyari ummatihi wa min ahli syafa'atihi birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sami jamaah, dengan secara kebetulan mangkin bulan taun saq tebijang Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, make kitab niki yaq tiang ngiring bace, kitab saq tearan Bunga Ros, saq bicaraang tentang tebuntingang Deside Rasulullah muq telahirang. Niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun Pari Al-Butiyah Aminatuz Zuhriyah dengan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala afsahi man nataqa bid-dhadi, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Leq kitab seni sayan becerite perihal atau tentang nyeken saq tepetianang atau tebuntingan junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adalah ia berserta dengan segala yang ajaib di bumi yang dilahirkan oleh Tuhan Azza wa Jalla karena menyatakan kepada sekalian alam. Sembarangan kance selapuq macem anuq saq besliwah atau anuq saq ajaib ruen kurnian Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ie jelasang atau nyataang bahwa kelahiran manusie saq aran Muhammad Rasulullah senu adalah yaq jari junjungan selapuq alam. Dan menyatakan ketinggian pangkat Nabi Muhammad dan kemuliaannya dan kelebihannya daripada sekalian makhluk. Dait saq ie nyataang ruen keajaiban atawa ketinggian ruen pangkat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tebanding isiq selapuq makhluk saq araq aparane leq atas dunie seni. Serta dengan segala mukjizatnya yang arkhas, yang bahwasanya sekali itu menjadi banyak tanda kebenaran bahwa ia Nabi dan Rasulullah. Saq memang mule tande-tande keajaiban seno adalah merupakan sopoq irkhas atau sopoq mukjizat saq memang ruen aparane nyataang siq Allah Ta'ala tentang ketinggian aparane pangkat Rasulullah. Bermula bahwa diriwayatkan oleh ulama daripada beberapa hadis pada masa berpindahnya cahaya Nabi Muhammad daripada ayahandanya Abdullah pada bundanya Aminatul Zuhra. Yakni apabile siq wah takluk kudrat iradat Deside Allah Ta'ala dateng mase waktun saq ie tebuntingang tepetianang Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isiq ibuqne siq aran Aminah. Maka diperintahkan oleh Tuhan Rabbul Alamin akan segala malaikatul muqarrabin bahwa mereka itu berteriak dengan suara yang sangat keras. Like sedekan seno ie tun temanikang siq Deside Allah Ta'ala nane malaekat-malaekat muqarrabin. Artin malaekat siq rapet kuliqne jok zat sipat af'al Deside Allah Ta'ala, adin siq sugulang maknen manikne siq suare-suare saq keras, adin siq tuwikan ketaon isiq selapuq alam. Serta dengan katanya, "He sekalian malaikat Arasy yang maha besar, harumkan oleh kamu segala tasbih dan tamjid pada Allah Ta'ala." Maraq sekadi unine siq ngucap siq kene, wahai aparane malaekat-malaekat siq agung mulie beleq, entan tejariang aparane siq Deside Allah Ta'ala. Nane adeqm sugulang suare becerite kuleq jok selapuq alam seni tentang Muhammad seno saq ie tebuntingang siq ibuqne siq aran Aminah Zuhrah. Karena pada malam inilah telah dibuntingkan Aminatul Zuhra akan Muhammad dan telah berpindah cahayanya padanya. Lantaran leq malem seni, yakni malem Jumat penembeq langan leq bulan Rajab seni, ie taun saq uwah bepindah aparane Nur Muhammad seno jok rahim ibuqne siq aran Aminatuz Zuhrah seno. Maka telah berbahagialah Aminatuz Zuhra itu dengan pengasihan yang amat besar daripada Allah Ta'ala. Mawinan sebab seno, wah antara kurnian Deside Allah Ta'ala aparane siq agung mulie. Tipaq Siti Aminatuz Zuhrah siq buntingang aparane junjungan alam, yakni Nabi akhir zaman. Dan he sekalian malaikat kursi yang maha besar, hiaskanlah oleh kamu segala tasbih dan tahmid pada Tuhan Dzul Jalali wal Ikram. Wahai selapuq malaekat-malaekat siq tukang aparane pelihara kursi siq leq dalem aparane Arsyur Rahman seno, nane rim agungang muliang ucapanem seno isiq unin tasbih, tahmid, tamjid kuliqne jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena malam inilah kejadian kasih Tuhan dan Rasulnya pada sekalian makhluknya. Lantaran malem sinilah aparane taun siq tejariang isiq Deside Allah Taala, aparane yaq telahirang kekasihne dait panjakne siq Allah Taala, yakni Muhammad Rasulullah. Dan he malaikat Ridwan, tambah olehmu akan perhiasan syurga dan buka olehmu akan segala pintu syurga. Dait mandan manik malaikat Mukarrabin seno, wahai malaikat Ridwan, cobaq romboq iruan hiasan aparane syurga seni dait aparane pelebih nane ruan perhiasan syurga seni. Maka inilah kejadian kasih Tuhan Azza wa Jalla. Adin saq ialah aparane sopoq kenyataan bahwa entan saq iaq tezahirang aparane kekasih Allah Subhanahu wa Taala si Maha Agung Mulia. Dan he malaikat tujuh lapis langit, bahwa ketahui oleh kalian kamu bahwasanya kumala yang tersimpan itu kejadian Nabi Muhammad. Dait wahai selapuq malaikat-malaikat isi langit. Nani adim pade ketaon selapuq bahwa nur kumala siwaq tesimpen laeq ulin ndeqman araq dunie seno, yakni Nur Muhammad seno nani yaq tezahirang isiq Allah Taala. Dan telah tetaplah pada sekarang ini di perut Aminatul Zuhriyah yang berbahagia dengan kemuliaan yang tiada seumpamanya. Lantaran leq malem seni wah taq metu medal aparane ruan Nur Muhammad seno bertetepan selame 9 bulan tu leq rahim Aminah siwah mauq kurnie oleh Deside Allah Taala. Dan lagi bahwasanya sekalian binatang di atas bumi ini, ari telah berkata kepada ahli Mekah dengan lidah yang fasih. Oh, marantan si becerite aparane Sayyidina Ja'far Al-Barzanji si kena wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fisahil alsunil Arabiyah. Leq jelo seno taun saq tekican tao ngeraos selapuq macem-macem aparane binatang-binatang dengan Arab leq waktu seno isiq macem-macem bahase Arab si paseh-paseh. He sekalian bangsa Quraisy, demi Tuhannya Ka'bah inilah hari dibuntingkan Nabi akhir zaman. Munin ngucap selapuq binatang-binatang seno laeq si kena wahe aparane ahli-ahli Quraisy selapuq. Bahwe adim ketaon leq jelo seni aparane taun tebuntingang aparane Nabi akhir zaman seno. Maka telah beruntunglah oleh orang yang percaya padanya dan yang mengikut akan syariatnya. Dait sai juaq manusie si turut maraq pemargin Rasulullah seno, maraq pemargin Nabi akhir zaman seno leq selapuq macem sunahne, iaq tekican bahagie, iaq tekican molah manusie seno dunie akhirat unin binatang-binatang seno. Dan telah binasalah dan rugi orang yang tiada percaya padanya. Oh, yan hancur rugi, yan lebur celake manusie-manusie saq ndeq aparane mati leq ajaran aparane syariat Nabi akhir zaman seno menonin binatang-binatang seno. Sebagai lagi sekalian berhala itu hari terbalik menyongsong tiap-tiap didirikan. asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah, maraq basen Imam Ja'far Al-Barzanji. Litatkala seno selapuq aparane patung-patung si agung beleqangne mulieangne nani si dengan kafir saq leq sekeliling Ka'bah seno, selung-selung porak-poranda dengan arti side sae taraq nyelungkur araq kebalik, diapine saq penganjenge malik ndeq bani ndeq mele nganjeng, aparane tetato-ato patung-patung seno. Kemudian maka kedengaran suara dari selat kelambu Baitullah berkata, "Sekarang ini dibuntingkan Nabi yang terpilih dan yang binasakan sekalian orang yang kafir." Mu sebahagian manusie endah bin dengah nane suare sugul aparane oleq leq selat kelambun Ka'bah unin suare seno, nane taun tebijaq taun tebuntingang aparane Nabi saq yaq jauq syariat, syariat saq lurus solah saq yaq sedaq hapus aparane syariat-syariat manusie kafir seno. Dan Ialah yang merintahkan buat ibadat pada Allah Ta'ala, Tuhan seluruh sekalian alam. Dait ialah Nabi akhir zaman seno, saq betenaq biraq-iraq aparane si sembah nane Allah Ta'ala si raksaq selapuq alam. Dan sebagai lagi, tiap-tiap kursi kerajaan, tiap-tiap raja di keliling dunia ini hari terbalik. Mu endah ruen ajaib paicen Allah Ta'ala leq waktu seno, selapuq raja-raja si beleq-beleq leq atas seluruh dunia sene pade sede runtuh aparane ruen singgasane. Maka itulah menjadi tanda atas ketinggian kudratnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas sekalian makhluk. Mu hal-hal seno selapuq memang ie tepiaq jari tande dengan arti ruen keagungan ketinggian kadar ukuran langan leq Rasulullah ketimbang makhluk umat atau manusie saq lainne. Adapun negeri Mekah sebelum itu. Nah, jari kocap keceritan dese Mekah leq sendeqman bepindah Nur Muhammad seno saq oleq bapaqne Abdullah ojok ibuqne Siti Aminah. Maka terlalu amat mahal segala makan-makanan dan kering segala pohon-pohonan sebab sudah lama tiada turun hujan. Tatkale seno araqlah leq dese Mekah seno tekican kemarau panjang. Dengan arti seluruh macem makanan atau sembako ndeqne araq bae kencen pade wayen kemahan, kemahan lantaran ndeqne araq dengan mauq hasil leq waktu seno sin saq uwah puluan-puluan taun aparane kelaiq ndeqne uwah ujan. Maka setelah dibuntingkan Rasulullah, maka lalu turun hujan dan hidup segala pohon-pohon kayu. Mawinan suahan bepindah Nur Muhammad seno oleq Abdullah ojok aparane ibuqne Siti Aminatuz Zuhra. Ie olen tekican turun ujan siq Deside Allah Ta'ala mawinan selapuq macem lolon-lolon kayuq siq uwah gero gering muq irup ijo selapuq. Serta dengan hijau daunnya dan berkembang serta dengan berbuah. Nyaraq nyeraq-nyeraq entan ijo daun, nyeraq-nyeraq entan subur, nyeraq-nyeraq kaparan entan bekembang bebuaq malik dengan sekutika liq waktu seno beterus masak bebuaq-buaqan waktu seno. Serta dengan berapa lagi tumbuh-tumbuhan yang berwarna-warna yang banyak manfaatnya. Oh, endah macem ruen warna-warni nane tetaletan atau kekembang-kembang. Aparane lulun kayu sejeri obat-obatan dengan maksud bahwa nyataangne side-side Allah Taala ruen keagungan kelahiran aparane Nabi akhir zaman seno. Kemudian maka datang pula segala dagang-dagangan dan rupa-rupa makanan ke negeri Mekah Al-Musyarrafah. Mubilang-bilang dese rasan nane olen dateng manusie-manusie ojok tuli dese Mekah seno si jauq ruen aparane dedagang-dagangan beruen subur makmur liq tatkale seno liq dese Mekah. Maka adalah semua itu dapat dari berkahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq lain aparane selapuq-lapuq seno dateng aparane oleq keberkatan saq tezahirang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai lagi berapa akhbar Yahudi dan rohban Nasrani yang sekalian mereka itu membaca kitab Taurat dan Injil. Muq sebahagian langan leq pendeta-pendeta dengan Yahudi maupun dengan Nasrani, siq uwah paham ketaon aparane ruen sipat-sipat Nabi akhir zaman seno liq maraq unine sesebutanne saq araq leq dalem kitab Taurat maupun Injil. Karena bahwasanya adalah di dalamnya tersebut segala sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran leq seluruh kitab Taurat maupun Injil seno, siq nyataang aparane ruen jelo bulan taun dait sipat-sipat aparane kelahiran Nabi akhir zaman seno. Maka adalah di waktu diperanakkan dengan berapa alamatnya yang terang dan nyata. Mule sekali waktun siq aparane tebijeang nane Nabi akhir zaman seno pire-pire ruen paicen Deside Allah Taala jari tande, jari alamat siq memang nyate ruen kebenaranne. Maka mereka itulah telah mengkhabarkan Quraisy Mekah dengan katanya, Nah, jari sebahagian langan leq pendeta Yahudi maupun Nasrani seno siq ie langsung aparane becerite tipaq dengan Quraisy leq Mekah seno tentang sipat-sipat Nabi akhir zaman seno. Inilah waktu yang telah dibuntingkan Nabi akhir zaman daripada bangsa kamu. Jangken becerite selapuq pendeta seno tipaq aparane isin dese Mekah, yakni kuline jok dengan Quraisy, nilah aparane ruen sipat-sipat nane kezahiran Nabi akhir zaman seno, muq oleq aparane ie tesugulang oleq bangse Quraisy. Maka peliharalah oleh kamu akan perkataanku ini, nanti anak itu alamatnya begini dan begini. Muq coba pada perane inget gati atau perhatian uning ke saq berunis ni, muq jari tanden kanak saq iaq tezahirang aran nabi akhir zaman seno meni-meni aparane ruen ciri khas. Dan lagi telah diriwayatkan bahwasanya Aminatus Zona itu berkata, "Pada ketika aku buntingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nah, sebahagian endah maraq unin ungkapan Aminatus Zuhrah li tatkala seno dengan arti tatkala engkesi buntingang aparane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adalah aku tiada merasa berat atau sakit atau ngidam seperti lain-lain perempuan. Seolah-olah basena aparane Siti Aminah ndeq keberidap aparane di kebetian dengan maksud bahwa ndeq naraq bae idap kengiram, ndeq naraq bae idap ne saq berat-berat tian ke waktu kebetianang Muhammad seno. Melainkan aku dengan tiada kedatangan haid jua. Mu ampuq kaparane taon di keseni betian aparane makna manik Siti Aminah lantaran bebulan-bulanan ndeq kuah tedait isiq menstruasi. Maka berkata ia pada suatu masa, antara ku tidur dan jaga. Nah, jadi li tatkala seno tun becerita Siti Aminah, sekali waktu ia keparan dik tedem ndeq, ia keparan dik ndeq tedem selung anu tedem keli waktu seno. Maka berkata seorang, "Apakah engkau ketahui bahwasanya diri engkau ini bunting?" Mule selak kesengase di tedem seno araq manusie toaq aparane ie datengang ke makna manik Siti Aminah, jangken langsung beketuan ojok aku, ape bim ketaon keno dik meseni betian atawa ndeq unin dengan seno? Maka aku kata tiada. Oh, ja langsung kejawab manusie saq kene menunun manik Siti Aminah, ndeq keberidap, ndeq kebetian aku seni. Maka berkata ia, telah engkau buntingkan junjungan yang lebih mulia daripada sekalian makhluk. Mu ie ampun bebase aparane dengan si toaq datengin Siti Aminah seno kene, "Innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah." Adim ketaon, wahai Aminah, setetu-tetun kamu seni nyekem petianang Sayyidul Alam, penghulu selapuq alam, wa khairil bariyah, dait sebagus-bagus manusie. Maka apabila engkau beranakkan dia, maka namakanlah olehmu dengan perintah Allah, dengan Muhammad, karena dengan perintah Allah Ta'ala jua. Oh, langsung beruni manusie seno kene, "Sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah." Lantaran lemaq demem anakange parane kanak saq bim petianan seni aran Muhammad, lantaran ie unin pesuruq Allah Ta'ala, dengan maksud bahwa Muhammad ie aran leq dunie, lamun leq atas langit je Ahmad aran. Kemudian berkata pula ia, bermula di bulan yang pertama di waktu kubuntingkan Rasulullah, yaitu bulan Rajab. Mawinan Kemudian selanjut bemanik Siti Aminatus Zuhra, auq liq bulan pertame engke saq petianang Muhammad seno adalah bulan Rajab. Maka bundanya pun mimpi dan datang padanya Nabi Adam alaihissalam. Liq tatkala seno Siti Aminatus Zuhrah liq selak tiada mensedait ngase tua bareng dateng ini si Nabi Adam alaihissalam. Maka mengkhabarkannya bahwasanya buntingannya itu junjungan sekalian anak. Sia dateng becerite, betutur, bebaraq nani aparane kulenjok Siti Aminah Nabi Adam alaihissalam liq tentang saq petianangne seno adalah junjungan selapuq alam. Dan di bulan yang kedua datang padanya Nabi Idris mengkhabarkan bahwasanya buntingnya itu orang yang punya pangkat yang amat tinggi. Mawinan liq bulan kedue ie taun rauh dateng Nabi Idris alaihissalam. Aparane si becerite kulenjok Siti Aminah tentang saq nyeken petianang seno dengan saq ie tekican pangkat si atas tinggi siq Deside Allah Taala. Dan di bulan yang tiga datang padanya Nabi mengkhabarkan bahwasanya buntingannya itu Nabi yang mempunyai kemenangan atas tiap-tiap musuhnya. Liq bulan saq ketelu malik aparane tedateng ini si Nabi Nuh alaihissalam saq langsung becerite tentang saq bin petianang seno adalah aparane Nabi atau Rasul Deside Allah Taala saq ie tekican kemenangan oleh selapuq musuhne. Dan di bulan yang keempat datang padanya Nabi Ibrahim mengkhabarkan bahwa kelebihan Nabi Muhammad yang empunya pangkat yang amat besar. Nenek, nenek, aku jangan. Terus Jawa Barat. Dadah, Pan. Dadah. Suruh bantu Remos nih sekali. Ya menah arah sedia. Itu Andri, itu Andri. Menah di ngantok lu ini nih. Aduh, Gus, cuma apa boleh tolong, Gus? Biasa, nah. Lu boleh budi astaga demi lu. Eh, jaket. Nah. Bareh matanya.